بسم الله الرحمن الرحيم وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده بفلول على طولم بكيس ونني مودان لا بلو على كي أرساك على النبي محمد أن على دمبايا مالو أنين على تيرو من تتدين دين جلبان بندين ولا أرتكي لا مالا تاكولا وكولا نين الناتا مرنغ جر راديو يعني كتو FM na programu tuminka faygo qabbas min nur القرآن الكريم براديو دو كولال كنتن بدنيا داودا بمول كنتن فنا منو كان programu لنو ما يوتيوب انين فيسبوك انين دينكرا كتامالتو بفلولا بي نيم programu tuminka fay qabbas min nur القرآن الكريم nin alna kaca alqur'an wala ayo la chodiro dola balen safo alqur'an wala ayo dolu la chodiro dola nin kama nsinana fa sotonoje seta siri nyima sotonoje alqur'an de adat jindita adama dingol kanyin kama seta siro sotoje isbarala القرآن على لكم والتي أي من كركر كادي على دافع الله مولا وياتنا وتو نيمفلو بيلو دلا ملو دلا نيما بالتي دين وكونو نياتر آدم الدين تي ولم على دارون تي تندون على دالو تجيلا ولم تندون القرآن تنالا كاتو آدم الدين من على يداني القرآن كركر تلي وتنين القرآن كران فإنه كاتب القرآن دي إما أن يكون حجة لك واسكي دليل كويتي إتفهم جات ويكيسن دي أو حجة عليك ولا إكي دليل تمين بلاريكم أسسلو يتندي لسلو ميا لنكوي بتالا لدنباكونا نياتر إيمان أرجنا سلومت وياتنا وتو أكرام دماما كانيام بري أفهمو فنان ولمكولو رنغتي كتنبكو هميبيل ikamin karang inyanta faham lale katunia taraman kyoti abikoloku imisalam bikoloku ala kamim fo mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha mol misalin min yedun di taurata la koy barala manna barala alay misalin kamathali al-himar ay kelko ay misalin ko falo himar falo misalin benyamin yahmilu athqala min yedun kullu madun falo yedun la kulli alum bar min bedun ko na mawolo ngote te fanan kana alquran dunu ko falo ka dunu ka nyamin membe duno nyin kono inyanta lon na fa innahu hujjatul laka wa alayk alquran ko ni ngajibe alaka fo wa minan nas man dol be mulu kono yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya ala kuma kam kikawa baki ni dunya balu kono ويشهد الله أدم أك على سيدي أنين أبوكم كم فل على ما في قلبه فإن من باسن دموكنو وهو أياتر نيم ماريو نيم فمدي ألد الخصام يتل مسلم كلال بجوماتي وإذا تولى نيا يقول يسعى في الأرض ستاب بانكوكان ليفسد فيها نين كما ستينيا روكي بانكوكان ويهلك الحرث والنسل أسي سنفعل تينيا أن دينولو والله أردن لا يحب الفساد أمن لفتينيا رولا وإذا قيل له نيكو نمو سيفا يكون اتق الله سلا ألالا أخذته العزة فوروا سناما بالإثم على جنب كيس أبو كملا فحسبه جهنم يند جهنم لهم ويا وصله ولا بئس المهاد لا رنجو في نماريه ومن الناس من بردول فنم بمول كونو يشري نفسه ولكي فمل وافو ابتغاء مرضات الله من ستلال الدنيا ينو كان والله ألدن رؤوف بالعباد أمو من سسوني هارمبالتي على جمل بيه يا أيها الذين آمنوا وتعالتوا المول من تغلتا ادخلوا في السلم كافة الممي بيدن كيسو كونو ولا تتبعوا خطوات الشيطان الكاناسم على الشيطان ولا سنول نوما إنه لكم عدو مبين
شيطان علي جولة من جويا ببنكير فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات برنين الجن كذا دليل كويل نالك كم لنا تبركش دماندين فعلموا السنيلون أن الله قال عزيز سنبتي حكيم كيتي لا لما تفنى بعد ما نمرون تنين آيول كان يجيبه إلى تشودرو فنتا باكي إلى تشودرو أتلين تباكي hakili malu ni lota no kan ibajela ko tonya ya nyama kandandir lamu alqur'anu lati atalaka kandandiro ke lillati hi aqwa min an-nas man mo dolu be molu kono yu'jibuka qawlu nin adiyamu te nyala la diyamu se kawabaki he karim diyamu la bati karim ku kende la balati ku kende ke la balati karim motilin dimbalati karim lafta fale kola karim ala no mala balati ikanyi mume min be fu ala karola ibika moy felna fu anem ala ka foy ko minan nas man dolbe mulukun yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya ala dunya diamo ninga be dunya kona be diamo la ko se kawa anu nyimu me be kam wa yushiru Allah ala ma fi qalbi ak ala saydi yandi felna min ba fa sondo mokon kalila balomo billahi wallahi ten wallahi ngankal alala wallahi ngankal kaba marila wallahi ten ninten ngankal takarte ninten nak te nyin kamma ase molu sedi yandi fenna min basondo moko ala dum be sedi yari wolal ala wonen diam ken semo molu ko wolata ya ke kuti min mo kulo remati abe ko momi yalon ko niya tara hani alquran olom ya dunule iba sato kan baraka min fu ibika barada abu ko itamu diamu la kense mo dam malati ye diamu min dun diamu ni ma bani alquran lomu bari ake kilimin kan ibika barada wala na alaka foy alquran fa wala karad wala ko lima taquluna ma min an alsfuru ke kula la taf'alun albika min bara kabura maqtan inda allah yan kan kato warta min bi alaya أن تقولوا ما لا تفعلون نياتر الكفور وكقول البك من بار وتن كان كفور لا كن سمتي ككل لا كن سمتي ككدي عملات نين ولا دم ما دون أميرا كن نين ولا ديامو دم ما وين كمو كن دولة آياتنا بكورياري ناميرا نين ولا ديامو دم ما وين دهان دي سونيارو لله نين كم من كسوندي آياتنا كذا سونيارو نين ولا ديامو دم ما نين كم مولة من ديمانيا بخلصرين عليه nga woken nemo damana ayataran na baro bitilindin ala tanoy woto nakalo alala nam famo itandi nin ala tola ka kali alala ko mo kendo let ayataran man tara kende yarin wo man ke kuti mim mo hakili mal la lolad wala nin ala ko wa minan nas man dolbe mo kon yujibu qawluhu fil hayati dunya ni dunya balu kon ala ko mo se kawa ba ko yushiru Allah ala ma fi qalbi ka ala sidi yan fenna min ba son do mo kon وهو يترى موفم على الخصام أتل مسون كلابات سون كلا كنسنم درون ديام لا كنسنم درون نين أبي يمو مي بيفو كاي كاميرا كيكن لبالتي بر نين أبو تالي كونو على وديام باكولا على كو إذا تولى نين أياكودي سعى أكتام في الأرض بانكو كونو ليفسد فيها نين كما أسكتي نيار لاتي بانكو كونو asakati nyar lati kamol kodindi alala kamol kodindi bara betola kamol kodindi kula min se mol fon jato nafa min se ke danke ne ala karola min se ke ku wokuti nin asinati ni betola sambanan adama dingol kan asake o batarlati li yufsida fiha asakati nyar lati banko kono wo yuhlika al haratha wan nasla sene fengo asetinya asedingol tinya asekelni la musulu tala ase masibo dum ni dimbaya lu kam ay kelni musolu ko yandi ay dingol janjandi ay kodindi ila nafala ay kodindi ila wululal wallahu ala dum la yuhibbul fasada man lafti nyaro la de momin kam molu janjandi ka dingol nim balu tala ka dingol nim falu tala ka kelni la musolu tala wol mutinyar la lati ala dum man lafti nyar la bar nim momin kanyinki annemo be diyarin ya jala baro be jaw yarin ya kuma ni kay ko bari hakilo tude sila alala
ako wa idha qila lahu nika mariya ko ittaqillah sila alala kana multinya kana ku jawoke kana ala kuta kuoke akhadhathu al-izza fawwar samata itilum jamaat fi safin danga sila alala ndanga silo minki ala ngalo minki ala wala tambita itala ibn didiyam lanu alala ko to nyaadi wo fawwar wala batala andu itala fa sila alala ala kuriya ko yewale ye kule jala mi yalon ko wobe junubo le sila ala andu ababula ala yankan kato kono e kay ko idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izza bil ithmi fawwaro sa mutan julbe baro sabo kamala fa hasbuhu jahannam alam wa salat nen abala do kudula ibala karjo dilala abedu ko taala nen abala do kudula nen abe kiti dula abedu ko mutala abe to ngal kala faniyati niya tara abe kiti wala molu tema abe du ko taala abe to ngal kala faniyati niya tara abala do kudula ni kay e ka yomin na karfa niya bula ina to do ko nyin anyanta min kele andu karfa le kajo asala fi fendia ni kay ko man nyanka woke nimero lo kayto be jala wudula to bukata kotake katu ate amal la fi ina fay tilin ate fe ala diamunya ni ala kenya mo tilin di walati andum ala woku jawmin abakela ya nyinyandi anya ko dul faya mira wala ko nyemat wala ala ka fo janko wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izza ni kay ko sila ala la fawwara ka bil ithmi ala junbi sabbaru sabo kamal ala balwo be mu duku mutolati ala balwo be mu tapale baro lati ala balwo be mu kamulla halalul yelmandike ka haramoti ak ala balwo mu me be min kal fenko lukmata aishin dani'a kuma ka mondo mi yalan ko mondo jaw manelum ak walata ka dundi ala dimbayalu da kono ay min ta dukoto ay min ta tapaleto ay min sunya ay min bara jawke hanfo ay wosoto ak wal dundi ala dimbayal da kono andu momo ni baluta nyim balunya le nyama isalon ko itamare de mu fawwara lalati adini ala ta diyala no mumay wala naka foy janko وإذا قيل له اتق الله نيكا يسل على الدرون أخذته العزة بالإثم على فحسبه جهنم يواري ماري وصله ولا بئس المهاد لا جو في الأماري وماري كان أميو من سبيل الدنيا أمان كان يابو كوتي بري أبي كلا كسارو نني مسول دي سنين القيامة أنكو النبي الله إسا كمين فدرون dunia diale dunia nafale niya taraya soto ifote fama ako jahannama ya wasal wala biksal mihad ako bari nyenda mantere wa minan nas man dolbe molu kono yashri nafsa wolike famu wafu ibtigha mardatillahi ala dunya ni wasabo kamal ye fam bari ya di mola min be sularin mako ko ye fam fuari andi walla ye fam bula halako kono bari fe wo fe nin alla fate la hajo kan ye wo ke fendi mi yana go se mako rudino je ako mol bi je ka woli nyinna kama mardatillahi ala do nyini mo kamala wallahu ala dun raufun bil ibad amu bal falalati ala jomali sayyidina ali radiyallahu ta'ala anhu wa karrama allah wajhahu ay misali nyima fadi moli nyindin karato alquran man nyina ala kala ko yitandi kala bunya yitandi anin kala jonyi ma yitandi nyindin karato mi yalon ko afanan ishtara nafsahu lillah ayaniyota ayawafu man satallahi kombina jela nyamin wala na nengi ayo jibe alako dolu ka ke mardatullah ala dunga nyini wala kamala والله رؤوف بالعباد ألم من سسوني أرنبالتي على جمالي وتو يا أيها الذين آمنوا وأنتم المؤمنون تغنيتا ادخلوا في السلم كافة البيت كيسوكون البيت كيسوكون كيسو ولمو تنكمو فانكولو نيما بلو تنكون ديو بلو دهاريو بلو ميانونكو dindim ma ke ba ma ibe ka ko ibe tan kun dinne ye fonti la so kono yete la jamino to iman sila ko molbi na nyapi dimba ya kan
yefonti la so kono yete la jalambatullah iman sila ko mobina nya pide dimbaya kan yefonti la so kono yete la chosholto iman sila ko mobina nya pide dimbaya kan amunta ko almu'minu be balurin fi silmi wala alako ya ayyuhalladhina amanu altul mu'min tongandida khulu fi silmi kafa almu'min be dun kiso kono nen alman dun kiso kono albe min no mala kiso tano wala nako wala tattabi'u khutuwati shaytan alikana sunka shaytan wa sinul noma innahu lakum aduwwun mubin shaytanu mu ali jawrati min jawya be bankeri fa in zalaltum barniya tara ijen keta silatinin dingoye min ba'di ma ja'atkum albayinat da ila koyola na ikam kola yalon ko ijen keta ingen tamine kela ijen ko min katilin di murunna ni murunta nan man satallam bal falalati am kam amu ni malalati wala na ka bugo de la koyola na kam fa'alamu isanil lonko in anna allah ko ala de azizun man solo mi yalon ko sembeti balo mu ati man sembeti balo hakimun andum ki tila balo mu ati fana waya tinna woto nkono kili wo kilin niya tara ibe al no mole kan wo silo kainata dun ku kono ko mi yalon ko shaytana le marsaw walla kule ketena mi dun din kara jawoto wo din karato woto murunnan ala kan ya dani junube kafarola ni ala dani junube kafarola ala be yam faleyel kon kamin ko donon ñim moolu min ni yalon ko ike famu wafu man satallaye ko nga annabillahi nga sayyidina ali radiyallahu ta'ala anhu ala misali wadi allah bawo e ñim foko ay la idolata ko abe sunna amariye anin ala no nyoma sayyidat aisha radiyallahu ta'ala anha sayyidat fatima kila dimmuso alman ala dunya lama tumominna ay la idota ko be sunna alaye wala idot wo suma timmandi dulato sunte wato sida la telefolo sunte wato sida wato minna ay sunteran parendi ako ala numu may sunteran parendi ay akay ko sunte wato sida nke bari janni ke bulo dum wo sunteran kono fen ko nata miskino nate kan o man domoro soto amam fe wo fen soto konko bala aliyu ko fatima ko adomorindi yedomoro min parendinye butung imanna domor soto walum yodo di miskino la woy wodomo itoli jiyomi yela ila lum fulan jam sumo kamma wodum fulan jam fanangi sumo ke be sunte wato la wato minna doron al yatimo nata al yatimo mi yalon ko afafa ta jihadullah leto konko bala malon abe domoro kal dami bira fata sayyidina aliula ay nginin karo ke fatima domoro bi yelba fatima kay ha na suntera nga parendile aliu kay ko adi nyin al yatimo kile sabanjango ala sunte wato sita wato minna tunkum domoro parendo kola mona tami yalon ko ya te mari mutale abe sisirinne wona ta sada dani bulpura se baluno ako fatima ko domoro dia ngentere sabanja o kabiren ay domoro di nyinna nyin lo tawol nyama ko be duwa laye ka fo baraka al messi mali ya wul min kamal ma alaman alu kay ko hani man nyim fe mo dila nyin kamme ina jo wala na fo nyeko abaraka nga dila nyinne kamma ko konko le bela andu nyantal konko to nga domorindi ala nya silangole yembulalan silata lunna lumi yalon ko ak yankan gato be kolyala bake niya tara me domorindi ni domoro tawali nyama aya domo barnen kumu akata dunya baro leti kontani baro lomu yamar nyima tambindi baro lomu woyatin alay alqur'anu jindiki la nyima kan sallallahu alayhi wa alihi ka kibari adimmuso nin adoma aliye ila nyimbara nyimala ako yut'imuna at'ama ala hubbihi domoro radia kama nitul fangla kanokan e ka domoro ndiro ke miskino la wa yatiman ani al yatim wa asira ani mu'min mutakid dulato ya sisi
إنما إكافول يكو إنما نطعمكم لوجه الله ندول قال دمرن دي على ناس لام لكما لا نريد منكم جزاء ولا شكورا مل في النجو أن مل في أليا فنيا بركة فام إننا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا ندول دم بسلا دم ماريلا لنا ينكن كتومي يالون كابي لو كلا بكلا مول مومي بيلكان من يالون كوي مانك كوني ما كيلالتي على كو كلا يكو أفسدنا علي يعني على نم يوما نا خديجة نا فاطمة أفايكو فوقاهم الله شر ذلك اليوم علي تلكي سندي ولو ما ينكن كتولالي ولقاهم نظرة وسرورا عندهم أبي بن دنيا لسنين القيامة نيادا نيالا أن كنتاني با وجزاهم بما صبروا إلى صبروا جنسابو كمل من يومك على كوابي جولا جنة وحريرا على جن الله نولور نيمال من بيدنا متكئين فيها على الأرائك إبترنون كمار الله رمل كان لا يرون فيها شمشا ولا زمهريرا إتكن جلجي أن يتسميها جلجي فنان ودانية عليهم ظلالها وأرجنني كاب توري إكندرون وذللت قطوفها تذليلا أكتفهم ليا سونيان ديرنيالا أي ألولا جو أنين على نميو ما نافوطي مالا جو إتندي كتافني آيو لبمتو أمان دان إتول دمالا العبرة تاسيرو من بجيب عموم اللفظ لا بخصوص الموضوع كمو كمين فو بيلي مين ألولا نيلو بلا سيفاكي أمان كافو ألو دمالي وتو ألينا كي القرآن كن يتاسيروتي نبارن القرآن لان كانك فور لكن سمتي مبادئ المومي بي كنتنا منو كان نجم برنامج لمي أني كلا كنتانو لي تندنا البادي ما سيدي علي جانم بادي كنتنا كابو جنجور راديو جاني كتو FM والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.